lo semen pozitivite avek LDS. Sesel i lo semen progre avek LDS. Lo semen pozitivite avek LDS. Sesel i lo bon semen avek LDS. Lo semen pozitivite. O konmansman en nouvo lannen an 2025, Sesel konman en pti pei pe debout avek lafyerte parmi bann pli gran pei ki nou. Nou pa zis annan lafyerte akoz nou viv dan enn bann pli zoli pei dan lemonn, me akoz konman en nasyon, nou'n reganny nou laliberte, nou lademokrasi pe kontinyen evolye, nou viv dan lape avek stabilite, nou vwar devlopman pe kontinyen arive otour nou, e nou annan ase pour manze e bwar san bezwen trakase kote ou lot repa pou sorti. Wi, se sa leta ki nou pei ladan aktyelman anba ladministrasyon LDS. Mon napa okenn dout ki pep Seselwa ozordi i enn ki analiz son sitiasyon e les li ganny dirize avek sa ki vre e sa ki byen. Mon rankontre en tel matirite kan mon koz avek dimoun e ganny loportinite rankontre zot, swa dan bann rankont sosyal, kot zot lakour, dan biro, oubyen kot en fineray ou kek lezot lokazyon. Parey zot konnen, pli gran lazwa pour mwan se zisteman pour ekout sa ki dimoun i annan pour partaze e eksprimen. I annan bokou defi ki nou pe fer fas avek konman en pep. Me mon bezwen eksprim mon lankourazman kan mon kontinyen war en pep rezilyan e determinen pour reisir a tou moman. Seselwa ozordi in pran sa bon labitid ki a tou moman nou bezwen rod solisyon. Se sa lespri ki fer nou sirmont tou sitiasyon ki anvi zet nou ater. Zot kapab kont lo mon ladministrasyon pour akonpanny zot lo sa larout a tou moman. Aksyon e pran desizyon i de eleman ki diriz travay ki pe ganny akonpli Sesel ozordi. Me ou ki'n swiv sa progranm politik pandan sa dernyen 4 an, ou'n antann en lot zistwar par bann oponan politik nou parti, ki konmkwa napa nanryen ki bon e ki pe arive dan Sesel anba LDS. Sa ki onnet e annan lizye pour trouve e lespri pour analize, ki mannyer ou kapab agree avek sa bann kritik ki ou antann tou le mwan dan sa bann progranm? Sa ki zot pe refize dir ou, se ki letan ki LDS ti vin o pouvwar an Oktob 2020, ki leta Sesel ti trouv li ladan? Sitiasyon COVID-19 ti'n afekte lekonomi nou pei severman. Dimoun ki pou resevwar sa vaksen. E mon anvi ki sa i vin en legzanp pour tou Seselwa ki pou dir sa vaksen i en vaksen ki safe, i en vaksen ki pou kapab permet nou met en lot zouti dan nou arsenal pour nou ranport laviktwar. Airport ti'n fermen e touris pa ti pe debark Sesel. Dolar Ameriken ti'n ariv 22 roupi. Gouvernman ki ti pe bezwen soutenir sekter prive par pey zot travayer, e nou ti'n ariv en staz an Zanvye 2021 ki apenn si nou ti konnen kot pou ganny larzan pour kontinyen pey travayer. An dot mo, gouvernman ti depans larzan ki i ti napa par pran det. Sa ti realite pei ki nouvo gouvernman ti vin zwenn 4 an pase. Pa kontan, me anba ladministrasyon LDS, sa pei pa'n koule e pa pou zanmen koule. Menm ler nou oponan politik ti pe swet maler Sesel. Se sa ki nou oponan politik ti oule vwar e in swete sa dernyen 4 an. Sirtou atraver sa bann progranm kot zot in ganny sans zis atak e kritik gouvernman LDS san met okenn propozisyon konkret e dir ki mannyer zot ti pou fer pli byen. LDS ti deside retir son partisipasyon dan sa progranm pour en rezon. En kantite travay pou fer pour remet Sesel lo son de lipye. Alor, nou ti deside inyor tapaz ki bann parti politik ti pe fer e plito konsantre lo travay pour rekonstri Sesel. Forward 4 an pli tar, nou lekonomi i stab. Dolar Ameriken in desann pour ariv 14 roupi. Lakantite touris ki'n debark Sesel in sorti 177 504 an 2021 pour ariv 352 762 lannen pase. Si pa ti demars gouvernman pour rod vaksen e vaksin nou popilasyon, i ti pou'n difisil pour nou rekiper osi vit, san pran kont lakantite nou ser avek frer Seselwa ki ti'n kapab perdi lavi. E permet bann vol aeryen komersyal retourn Sesel pour ki nou lekonomi i repran son souf. Ozordi, laprev devlopman i partou kote. Bann batiman ki ansyen rezim ti'n kit an rin, ozordi in reganny lavi. Batiman Bibliotek Nasyonal, batiman Carnegie, lekol NIHSS Hermitage, plizyer kordgard otour Mahé, enkli Glacis, Baie Lazare e La Digue, tousala in renouvle. Plizyer proze lakaz pe bourzonnen partou kote. Avan ki ladministrasyon LDS i konplet son manda, en total 800 lakaz pou fini konstri dan zis omwen 2 an. I en legzanp pour en tel loportinite. E nou gouvernman, mon minister pou kontinyen travay pour ede met sa bann platform akomodasyon atraver pei, pour ede ki nou pep i kontinyen dan sa bann transformasyon. Alors, fer sa ki byen, viv dan lanmour, dan larmoni. Fer Vilaz Basin vin enn ki egzanpler, enn ki senpleman... Eski sa rekord en gouvernman ki pa pe delivre? LDS pa lour e pa'n zanmen ezite envestir dan pep Seselwa. I pa'n zis fer monte saler bann travayer servis piblik par 10% an 2023 e par ankor 7% an 2025, in osi ogmant peyman pansyon retret bann dimoun aze, allowance bann etidyan pos-segonder, san oubliy logmantasyon 10% pour bann ki pe etidye aletranze dan 17 pei. Ti'n kapab kit Sesel pour al etidye deor an 2020 e 2021 akoz pandemi COVID-19, ti kapab fer li an 2022, ler gouvernman ti donn ANHRD en lenvestisman 202 milyon roupi. Apre 10 an ki bann benefis byennet sosyal pa ti'n ogmante dan Sesel, ladministrasyon LDS ti trouv mwayen pour ogmant plis ki set benefis par 32% pour permet bann ki pe ganny sa benefis viv dan plis dinyite. Eski sa aksyon en gouvernman ki konn zis son lekor, ouswa enn ki pare a tou pri pour envestir dan son dimoun? Si nou pa pe envestir dan goute avek dezennen pour zanfan lekol, LDS pe rod mwayen pour kontinyen konstri plis daycare dan bann kominote, konstri sant kominoter pour ofer en lespas pour lazenes epanwir, ouswa konstri fasilite sportiv pour tir nou bann zenn dan move frekantasyon. Eski ou'n pran kont transformasyon Stad Linite, sirtou son track atletik, ki'n permet retour konpetisyon atletik, sirtou pour zanfan lekol? Tousala in bann proze ki ladministrasyon LDS in vin zwenn dan labandon. Avek menm determinasyon, nou pran proze devlopman Lasose Praslin e donn sa zil en terminal pasaze ki ozordi nou tou nou fyer. Atraver sa menm proze, finalman gard lakot Sesel in nabou ganny en baz lo dezyenm pli gran zil nou larsipel. I form parti nou stratezi pour nou kapab annan en pli bon lizye lo sa ki pe pase isi. E nou tou nou konnen ki pou dir i pas en kantite keksoz otour Praslin, otour La Digue, lo nou bann zil, Curieuse, ensidswit. Nou konnen ki pe arive. E la, ozordi, mon anvi reasir lepep Seselwa ankor enn fwa, ki pou dir sa lalit kont sa bann trafik i pou kontinyen ogmante e nou pou pran li bokou pli serye. Nou pou kontinyen pour nou kapab fer bann pli bon loperasyon e pour nou fer sir ki zil Praslin i vin en zil ki elwanye avek bann trafik drog. La Digue osi pa'n ganny eparnye. Depi larive ladministrasyon LDS, sa zil in vwar plis devlopman ki zanmen dan son listwar. Si ou pa oule krwar, demann ou lekor konbyen lenvestisman an term proze kapital sa zil in gannyen depi Oktob 2020, ki'n enkli proze enstal tiyo desarz lo sa zil antye, konstriksyon en nouvo lopital, renovasyon kordgard, nouvo lasose avek lekol ki pe al konstri, san oubliy lapwentman en zofisye lyezon permanan pour donn tou latansyon neseser ki La Digue i merite. La i landrwa kot bann pasaze pou debarke, e a lavenir nou pou fer en passenger terminal drwat lanmenm la. Dan bout kot ou pe gete dan 126 met laba, i pou SEYPEC, e pa deryer, la devan mwan, i pou bann komersyal. Pli lwen i pou bann marina, pou bann hire craft, e pli lwen ankor i pou bann peser gard zot bann pti bato e kot ice plant avek bazar i ete. I kapab ganny akreditasyon lo nivo enternasyonal. E sa i ava fer ki sel lopital Sesel ki kapab ganny sa nivo akreditasyon. Parski grander bann koridor, lafason son flow i ete, kot emergency pour antre anndan, ensidswit, tou keksoz i lo sa standar. E alors, mwan, mon vreman satisfe. Letan mon regard sa lopital, mon vreman, konmsi vreman en rev ki'n vin vre. Si i annan en legzanp pour montre degre serye sa ladministrasyon i serye dan son responsabilite pour zer pei byen, se atraver proze redevlopman semen lakot sid was Mahé. Ladministrasyon avan ti'n ganny langazman finansyel pour sa proze, zot in dormi avek. Zis dan sa dernyen 2 an, regard ki mannyer sa proze pe progrese anba ladministrasyon LDS e pe sanz vizaz bann distrik dan sid Mahé. Alor, zis mazinen si ou, ansanm avek mazorite Seselwa, ti donn LDS en sans diriz Sesel depi byen avan, ki zistans nou pei ti pou ete ozordi dan son devlopman? Sesel i lo semen progre avek LDS. Nou larive o pouvwar an Oktob 2020 ti o menm moman ki nou pei ti pe pas dan en moman pli tirbilan dan son listwar ekonomikman. Nou fyer pour dir, konman en parti, ki nou tenir Sesel for, fer li monte, e ozordi nou pe debout avek lafyerte parmi bann pli gran pei ki nou. Se sa LDS, pozitivite, responsabilite endividyel, devlopman, Sesel pour tou son zanfan e en keksoz pour ou avek ou fanmir dan lapartaz nou larises. Avek LDS, no turning back. Lo semen pozitivite avek LDS. Sesel i lo semen progre avek LDS. Lo semen pozitivite.